Naimbag adamag Biblia. Ti libro ni Sofonias. Umuna a kapitulo. Dahito ti mensahe ni Yahweh nga imbagana ken ni Sofonias idi ni Hosias nga anak ni Amon ti ari ti Huda. Nagtaod ni Sofonias iti pamilya ni Ari Hezekias a kapuunan da Amarias, Gedalias ken Kusi. Ti aldaw ti panahukom ni Yahweh. Kinuna ni Yahweh, dadaulag to ti amin nga aday ti daga, amin at tao ken animal, tumatayab ken ikan. Ipamuspusak, ti panakatnag dagiti managdakdakes. Pukawag to ti sang katawan iti rabaw ti daga, ket awan to iti makalasat. Ni Yahweh tinagsao iti daytoy. Dusaok to dagiti tattao iti entero Huda ken Jerusalem, pukawag to ti maudi a pakakitaan iti panagdaydayaw ken ni ti Diosen a Baal sadyay. Ket awan to ti makalagip uray dagiti papadi nga agserserbi ken kuana. Dadaulog to ti siasino man amapan iti tuktok iti balay nga agdaydayaw iti init iti bulan ken kadagiti bituen. Dadaulog to pay dagiti agdaydayaw kanyak ken mangisapata iti kinapudno da kanyak ngem pagsapata da met tinagan ni di Diosen a Milkom. Pukawag to dagiti saanan a sumurot kanyak, dagiti saan nga umay wenno paidalan kanyak, umasidegan ti aldaw a panagtugaw ti Apo akas ukom, agumilimag kayo iti imatang na, agsagana ti Apo amangi sakrifisyo kadagiti tattao na, ket inawis na dagiti kabusor amang dadaol iti Huda. Kuna ti Apo, iti daytangal daw panang parti, dusaok to dagiti opisyales, dagiti anak ti ari, ken amin at tumultulad kadagiti ugali dagiti kangganaet. Dusaok to dagiti agdaydayaw kasla, kadagiti pagano, dagiti agtakaw ken agpapatay tapno pussaganda ti templo ti Dios da, kadagiti sinamsamda. Kuna ti Apo, iti daytangal daw mangegyon to ti ikkis nga gapoy ti ruangan ti ikan iti Jerusalem. Mangegyon to ti sangsangit dagiti tattao iti baro a paset ti syudad. Matimudyon to ti napigsa a daranudor ti panakarba kadagiti turod. Inton mangegyo daytoy agsangit ket agdung-aw kayo, da kayo ngagnaed iti akimbaba a paset ti syudad, gapu ta matay to amin nga agtagtagilako. Iti dayta a tiempo, mangala akto iti silaw ket sukimatek ti Jerusalem. Dusaok to dagiti tattao a pulos nga awan ti panakay pagrignana iti padada a tao, ken mangipagarup a natalgedda ken agkuna iti bagida. Awan ti aramidan ti Dios na imbagman wenno dakes, masamsamto ti kinabaknang da, o dadael to dagiti balbalay da, di danto agnaed kadagiti balay, apat patakderen da, wenno uminom iti arak iti ubas nga imulmula da. Asidegen ti naindaklan nga aldaw ni Yahweh, asideg unayon ket si papardas nga umay, nasaem to daytang aldaw, tauray dagiti katurdan a soldado agsangit danto iti kaawanan namnamada. Aldaw ti pungtot dayta nga aldaw, aldaw ti rigat ken riribok, aldaw ti panagdadael ken panagrakrak, aldaw ti sipnget ken lidem, aldaw ti ulep ken bagyo, aldaw ti uni ti trumpeta amang ipakdar iti gubat, aldaw ti ikkis dagiti manakigubat amang raot kadagiti nasarigedgedan a syudad ken nangato a pagwanawanan. Kuna ti Apo, yagkon to dagiti kasta a ditigra iti sangkatawan ket oray tula kas labulsek nga agkarkarawa a magna ti tunggal maysa. Nagbasol da kanyak ket kasla danom a maibuyat to ti darada, agkaiwaran to ti daga dagiti agruprupsa a bangkayda. Iti aldaw panangiparang ti Apo iti pungtot na, santo a maisalakan ida uray ti amin a pirak ken balitok da.
Madadaol to ti entero adaga iti apoy ti pungtot na. Yagnan to ti kanibusanan wen ti pagdarikmat at kanibusanan ti amin nga agnaed iti daga. May kadwa a kapitulo. Dawat nga agbabawi dagiti tattao. Da kayo a nasyon adi na ammo ti agbain. Agriing kayo. Sakbay malaylay kayo ket matay kayo akas iti sabong. Sakbay nga agdisuor kata kayo iti gumilgil ayab a pungtot ti Apo. Sakbay adumteng ti aldaw am panangiparang na iti pungtot na. Agkamang kayo iti Apo da kayo a napakumbaba at tao iti daga nga agtulnog kadagiti bilin na. Agaramid kay iti naimbag ket agpakumbaba kay iti madang ti Apo. Nalabit amalisyan yun to iti panakadusa iti daytang aldaw apan ang iparangarang ti Apo iti pungtot na. Ti kanibusanan dagiti pagilyan a kabangibang ti Israel. Awan to ti mabati iti syudad ti Gaza. Awanton matagtagi tao iti Askelon. Mapaksyat to dagiti taga Asdod sakbay ti tenga ti aldaw. Ket maitalaw to dagiti taga Ekron. Da kayo a Filisteo, da kayo nga agnaed iti igid ti baybay. Saan nyo amaliklikan ti panakadusayo? Intuyangen ti Apo ti sentensyayo. Dadaulan na kayo ket awanto ti uray maysa amatda kada kayo. Agkaruutan to ti dagayo iti igid ti baybay. Aglangalang to a pagaraban ti karnero. Sakupon to dagiti nakalasat at tagahuda ti dagayo. Ipaarab danto kadagiti arbanda sa jay ket maturog danto kadagiti balbalay iti Askelon. Adanto kadakwada ti Apo a Dios daket parang ayod nanto manen ida. Kunayo ti Apo ang nakabalin amin nangugko ti ngumumsikan pananglalais dagiti mawabita ken amonita kadagiti tattao. Ipaspasindayagda ti panggapda ang mangagaw iti dagada. Isapatak itinagan ko a si bibiyag a Dios ti Israel. Ang matadaol to ti Moab ken Ammon. Akas iti panakadadaol iti ti Sodoma ken Gomorra. Agbalindan to a pagaramidan iti asin. Agkaruutan ken agrebaan danto iti agnanayon. Mapanto agsamsam dagiti makalasat at tao iti pagilyanda ket alaen danto iti daga. Kasto ito iti panakadusa dagiti tattao iti Moab ken Ammon. Gapu iti kinatangsit ken kinasindayagda ken gapu iti pananglalais da kadagiti tattao ti Apo ang manakabalin amin. Nakabutbuteng to iti palakam na kadakwada. Pukawan nanto amin at didyosen dito'y daga. Kalpasan na agdaydayaw to ken kuana ti amin a nasyon tunggal maysa iti bukod da adaga. Uray da kayo at taga Etiopa, patayen na kay tumet ti Apo. Usaron to ti Apo iti panakabalin na amang tadaol iti Assyria. Pagbalinan nanto alangalang ti Ninebe agbalin to anatikag a lugar. Sadyay to ti pagapunan dagiti arban ken amin akita ti animal. Agnaed to dagiti kullaaw kadagiti reba patakder na ket mangeg to ti pukkawda kadagiti tawa. Agunin to dagiti wak kadagiti agdan. Maikan to dagiti tarikayo asedro dagiti balbalay. Daytoy to ti mapasamak iti syudad a natangsit uray gapu iti panakabalin na. Pagarup na anatalged ket awan ti panakaananwan na. Pagarup dagiti tattao na ti syudad da ti kabilgan iti lubong. Aglangalang to ket agbalin to nga apon dagiti atap nga animal agaling nga get to ti asya sino man ang magnasadyay. Ti maikatlo a kapitulo. Ti basol ken panakasupot ti Jerusalem. Saan amalisyan ti Jerusalem ti panakadusa na.
Day tadakes ken nasukir a syudad, amang idadanes kadagiti bukod na atat tao. Saan na nga impangag ni Yahweh wenno inawat ti panang disiplina na saan nagtalag ken ni Yahweh wenno imawag iti tulong na. Mayari kadagiti mabisin a leon, dagiti opisyales na. Kasla mabisin a lobo dagiti ukom na. Agum da unay ta alununan dati natukmaan da ket awan uray tulang nga ipabigat da. Irresponsable ken manglipot dagiti profeta na. Tulawan dagiti papadi na ti banag a nasantuan. Ket balik uganda ti lintag ti Dios para iti bukod na apagimbagan. Ngem adda pay laeng ni Yahweh iti syudad. Aramidon na tinaimbag ket pulos adi agaramid iti dakes. Binigat nga awan dua ayeg na ti hustisya kadagiti tattao na ngem awan babain dagiti managdakdakes sadyay kan kanayon nga agaramid da iti dakes. Kuna ni Yahweh, pinukaw ko dagiti pagilyan. Dinadael ko dagiti syudad da ket binaybay-ak arebba dagiti bakod ken sariked-ked da. Napanawan dagiti syudad da, awanen matagtagi tao kadagiti kalsada da ket awanen ti agnaed sadyay. Impagarup ko idi nga agbutengton kanyak dagiti tattao ket awaten da ti panang disiplina kadakwada. Impagarup ko adi da malipatan ti dusa nga inyeg ko. Apangisuro kadakwada ngem iti saan a mabayag adda ket di adi makes da. Kuna ni Yahweh, aguray kayo, urayan nyo ti aldaw iti panagtakder ko akas ukom amang idarum kadagiti nasyon. Inkadeng ko nga umungan dagiti pagilyan. Ken pagarian tapno ipariknak kadakwada iti napalalo a pungtot ko. Madadael to ti entero adaga iti gumilgil ayap nga apoy iti pungtot ko. Aramidek asyak tulaong ti pagdaydayawan dagiti pagilyan akas ket di kadagiti sabali adi Diosen ket agtulnog danto amin ang kanyak. Uray dagiti naiwaras-waras at tao nga adda ijay adayo nga Etiopa. Umay danto tapno agidaton da kanyak iti dayta templo da kayo at tao saanton na masapol nga agbain kayo iti panangsukiryo kanyak. Ikatagto dagiti natangsit ken napasindayag ket saan kayonton nga agsukir kanyak. Iti nasantuan aturod ko iti Jerusalem. Adantoy bati ka tattao sadyay, tattao anano mo ken napakumbaba. Umay danto agpatulong kanyak. Dinton agaramid iti dakes dagiti makalasat at tattao iti Israel. Didanton mga lilaw wenno agulbud. Narangay ken natalgedan to ket awanton ti kabuteng da. Kanta ti rag-o. Agkanta ken agriaw kayo iti rag-o da kayo nga Israelita. Agragsak ka iti amin na pusom Jerusalem. Impanawen ti Apo dagiti gumurgura ken ka. Inikkat na amin nakabusor mo. Adaken ka ti Apo nga ari ti Israel. Awan itan ti gapo ti pagbutngam. Dumteng ngen ti tiyempo nga ibagada iti Jerusalem, di kagbuteng syudad ti Jerusalem, di mo ipalubos ang mapaay, malpay dagiti imam. Adda ti Apo a Dios mo iti dannam, ti bileg na ti mangtedken kay ti baligi, agrag-unto kat sika ti pagragsakan na. Ikkan nakanto iti baro abiyag, tay ayatan naka agkantanto asiraragsak gapuken ka. Naragsak akas kadagiti tao ang magkipiesta ko na ti Apo. Ginibos akon ti pangta iti panakadusang ket inikat ko iti panakaibabain mo. Umayan day tangal daw, tusaog to amin amang lilipot-lipot ken ka. Arayatek to dagiti amin apilay, ket yawid konto dagiti naitalaw at tao. Pagbalinek to adayaw iti panakaibabainda ket raimento ida ti entero alubong. Umayon day tangal daw, yawid konto dagiti naiwara-wara at taong
Pagbalinan ka nga agdindinamag ken madaydayaw. Kadagiti amin at tao dito'y daga, makitam to, ti panakaisubli, ti sigod, a kinarangay mo. Ti Apo tinangibaga iti daytoy.